every person will get a 3 minutes of time. So I will recommend everybody to use efficiently 3 minutes of the time that he gets or she gets. So in order to start with our discussion, I would allow everybody, I will start with Maskan to introduce himself and the organization he's been actively participating or he represents, and according with side by side with this issue, I need him and everybody to raise the issue about what they have contributed in the animal welfare sector and in the animal wellness issue. So Masgan is your platform. You can start it. Thank you so much, Aaron Alamayo, for the invitation. So my name is Maskin Tarrakin. I'm from the Elnet Foundation. So everybody, happy World Animal Day. Yes. So I hope today we'll raise some of the important issues about the animal welfare. So thank you so much for the invitation. Okay. Gabriel can continue. Excuse me. Can you hear me? I'm Gabriel from SPANA Ethiopia project. The project is working in collaboration with Addis Ababa University. As you all know, currently we are working towards the welfare of animals, health and welfare of animals actually, in 3 pillars, that is treatment, training, and teaching, which is education. We call this the three pillars of SPANA worldwide. So this is all what I want to say shortly now, and we'll discuss later on. We will continue with Dr. Hanna, the head of SPANA. Dr. Hanna, sorry for the inconvenience. It should be you first because ladies are given the chance first. The stage is yours, Dr. Hanna. Okay, thank you, everyone. As you have mentioned, my name is Hanna Zodu. I'm the project leader of SPANA in Ethiopia that is working with Addis Ababa University College of Veterinary Medicine. And as Gabriel mentioned, we have been working with Addis Ababa University College of Veterinary Medicine and Agriculture for the last 20 years. And we are working towards improving the health and welfare of working animals. And we are addressing these issues in 3 different ways: through educating young children about animal welfare, and through awareing the community about the needs, the basic needs of animals, and also through giving free veterinary care for the poor working equities. So this is all about SPANA, and later on we shall discuss in brief. Thank you. Thank you, Dr. Hanna. The introduction, I let everybody to introduce themselves because I as a human being might say or not mention things that that I might forget. So I gave everybody their chances to speak for themselves. So we start with our discussion, and I'm happy to say that መልካም የዓለም እንስሳት ቀን አደረሳችሁ። This year's theme is forest and livelihood, sustaining people and this planet. So I want personal view or what they have seen from this, or they have felt from this team, because last year it was man and dog, and the year before that was different. And this year's team,
focus on the climate and the life, the system we live in. So how do you see this team, or what do you expect from this team, and what changes will this team bring to the every one of us? So Dr. Hannah can say about these things. You have 3 minutes. Thank you. Okay, thank you. And as you have mentioned, this year's theme is forest and livelihoods, sustaining people in the planet. And every year, the World Animal Health Association is promoting new themes. So this year, the theme is like this. And from this, what I could understand is the idea of One Health is also broadening to one globe, because we are living almost in one globe. So we all should need to understand the contribution of these forests. As we know, forests are the home for wild animals. So it's not only for domestic animals that we should promote welfare. So handle are a home for these animals. We need to be aware of how to preserve these forests. And luckily, for Ethiopians, this is a very good news, because we have been planting so many trees in these recent years, and this has direct link with the forestation of the country. So in order to promote animal welfare, we should all need to look for all animals, not only for domestic animals, but for all animals. We need to be we need to give attention. So the theme that this year's theme give me a sense that we have to be humane for all for all animals, not only the animals that we are getting benefit, but for those wild animals who are living in the wild, we need also to be careful about their welfare. That's what I could understand from this year's theme. So we need to give focus for planting trees. That's what I could understand. Thank you, Arno. Thank you, Dr. Anna. It was a great explanation, and even you mentioned One Health and our current country status about the green legacy, and you even mentioned about the issues that we must be worried about, the wildlife. Dr. Imaskan, I think you can issue. How did you find this year's theme, and what are your expectations from this? And as you know, we have 1 week for World Animal Week. What can we do with this 1 week gap based on this theme? Dr. Imaskan, you just anybody hearing me? I think Dr. Hannah is with me, yeah? Yes. Pamlak, yes. Yeah, we can hear you, Aaron. You can proceed. Okay, I need you to give Dr. I need Dr. Imaskan to get this chance to answer or to elaborate on the second issue we have raised about this year's theme, and what is his hope or what is his expectation from it. And I need him to elaborate the issue. I don't think that he's here, Aaron. So you can give the opportunity for others until he returns back to this platform.
discussing now. So at the end of the week, we will understand it very well. So celebrating more than 10 years, I think, about we are also caring, even though we are few in number, we are caring for our animals, for our nature, for forest, specifically by the culture of Ethiopian. Everyone is caring for nature while using resources, natural resources. We are caring very well. So this year team is best fit to Ethiopian current condition. So I think it is very good, and this is not only what we talk for a while, what we talk only for this week. We have to discuss, we have to bear in our heart about this issue, about our animals, about nature, about forest, about covering the country with forests throughout the year, and we have to teach everyone, our children, our community, and everyone. So I think it should not be what we just discuss for a week or a month or half a month, and should be what we have to live. We have to live this team in our life. Thank you very much. Thank you, Gabriel. That was a great explanation and a good point of view. Especially, it was my personal point of view about this year's team. It was an all-inclusive type and includes all the universe and the livelihood of our humanity. So I thank Gabriel for your brief explanation. I will go to Bezawitz or Dr. Imaskan, sorry, for the internet. I thought there was an internet breakdown there with Dr. Imaskan. I give the chance to Dr. Imaskan about this year's teams and what did you feel about this year's team and what was your expectation and what would you think we will accomplish within these 5 days or 7 days based on this team. You must come from Elnet Foundation. You can continue, please. በጣም አመሰግናለሁ። Can we make it the medium in Amharic? I don't know. We have foreigners. Is it allowed? Can do it. እንዲያውም የበለጠ ለመግባባት ይሆነናል። የዘንድሮ ቲም እንዴት አየኸው? It was interesting. በጣም የሚገርም ቲም ነው ስታየው። ብሮደር ነው እና ምን ይመስልሃል? ፐርሰናሊ ምን አይነት ፊሊንግ አለ በዚህ ቲም ላይ ቤስድ ሆነን ወርልድ አኒማል ዴይንን ብናከብር እና እንደ አንተ ኤልኔትን ሪፕሬዘንት አድርገህ እያወራህን ስለሆነ እንደ ኦርጋናይዜሽንስ ኤልኔትስ እንዴት ያየዋል የሚለውን 3 ደቂቃ አለ አብራራል። ታንክ ዩ። በጣም አመሰግናለሁ። በመሃል አንድ ጉዳይ ገጥሞኝ ብቻለሁ። ዶክተር ሀና ያስተላለፈችው መልእክት አልሰማም። በጣም ይቅርታ። የዘንድሮ ቲም ሁላችሁም እንደምታዩት ከዚህ በፊት ከተለመደው ቲም ብዙ ጊዜ የአኒማልን ስም ወይም የሆነ ስፔሺስ አኒማል ስም እናይበት ይሆናል። አኒማል ዌልፌር የሚል ስም ሊኖረው ይችላል። የዘንድሮ ግን በጣም በተለየ መንገድ ለየት ያለ ቲም ነው። ሞሮለስ ዋን ሄልዝ የሚመስል አይነት ቲም ለመጠቀም የፈለጉት ያለው መልክ በጣም ሰፊ ነው ብዬ አስባለሁ። ብዙ ጊዜ
የአንድን አኒማል ስፔሺስ ጠርተን አኒማል ዌልፌር የሚለውን ነገር አስገብተን ሊሆን ይችላል ስናከብር የነበረውና የዘንድሮ ግን ምናልባት መኖሪያቸውንና ብዙ ትኩረት ያላደረግንበትን ሐሳብ ከእንስሳቱ ጋር አገናኝቶ ነው የመጣው ብዬ ማስበውና ብዙ ነገሮችን እንድናስብ እንስሳትን ስናስብ የሚኖሩበትንም አካባቢ ማሰብ አለብን። ስለ አካባቢ ማሰብ አለብን። ስለ ደን ማሰብ መቻል አለብን። ወይም ደግሞ እንስሳቶች ስለሚበሉት ነገር ማሰብ አለብን። ብዙ ጊዜ እንስሳቶችን ብቻ ልናነሳ ወይም ደግሞ ከጤና ከምናምን አስፔክት ልናነሳና ብዙ ነገር ልንነጋገር እንችላለን እና የዘንድሮ ቲም በጣም በተለየ አንግል ኔቸር ከሌለ ወይም ደግሞ እንስሳቶቹ የሚኖሩበት ወይም እንስሳቶቹ ደግሞ የሚያገኙት ነገር ከሌለ እንስሳቱም ሊኖር አይችልም። ፋይናሊ ከምን ያገናኘዋል? ኔቸር ወይም ደግሞ ፒፕልን ብሎ ያመጣል። እነዚህ ሁሉ ነገሮችን በአንድ በማገናኘት የመጣ ስለሆነ እንደ ፋውንዴሽን ደግሞ እኛ 3 ፕሮግራሞች ላይ ነው ትኩረት አድርገን እየሰራን ያለነው። የመጀመሪያው አኒማል ዌልፌርን ያቀፈ ፕሮግራም ነው። ፒፕል ላይ ሰዎች ላይ የምንሰራቸው ስራዎች አሉ። እንዲሁም ደግሞ ተፈጥሮን መጠበቅ ላይ የምንሰራቸው ስራዎች አሉ። ስለዚህ የዘንድሮን ቴም ሳየው ብዙ እንድንነጋገርበት ወይም ደግሞ የእንስሳት ደህንነት የእንስሳት ጤናው ሀሳብ ከደን ከተፈጥሮ ጋር አገናኝተን እንድናየው እድል የፈጠረ ምናልባት ሌሎችም ጋር ኢዝሊ አድረስ እንዲደረግ ወይም ደግሞ ሌሎች ተጽዕኖ ፈጣሪ የምንላቸው የመንግስት አካላት በቀላሉ የእንስሳትን ደህንነት ወይም የእንስሳትን ኢሹ መገንዘብ እንዲችሉ መረዳት እንዲችሉ እድል የፈጠረ ነው ብዬ አስባለሁ። ምናልባት ሀገራችን አሁን ብዙ ደኖችን እየተከለች ጋር አስፔክት አንጻር ብዙ ነገሮችን ማለት እንችላለን። ስለዚህ ሊበሉትን ነገር የሚያገኙት ከዚሁ እንደሚመጣ ስለዚህ ሌላኛውን ዳይናሚክስ ያሳየን ይመስለኛል። አዲስ እና ብዙ ሀሳቦችን የያዘ ነው ብዬ አስባለሁ። በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ይመስገን። በጣም ደስ የሚል አገላለጽ ነው የገለጽከው። አሁን እድሉን 30 ደቂቃ ስለሆነ የተሰጠን የነበረን አሁን ኦልሞስት 20 ምናምን ሚኒት ጨርሰናል። እድሉን ለዶክተር ሀና ልስጥና ወርልድ አኒማል ዴይ አስ ቬተሪናሪያን ጠቅላላ አድርገሽ ዶክተር ማክበራችን ወይም የዓለም እንስሳት ቀን ማክበራችን ስፔሻሊ ኢትዮጵያ ውስጥ የምንኖር አፍሪካውያን ምን ኮንትሪቢዩት ያደርግልናል? ዩ ኖ ሰውየው የመሰረተው ሰውየው ሄንሪክ ኦልሞስት 100 ዓመት ሊሆነው ትንሽ ዓመታት ነው የቀሩት። አፍተር ኦል ዚስ ዴይስ የመጨረሹትን 10 ዓመታት ገብሬ እንዳለው 10ቱን ዓመታት ላይ ነው ማክበር ፎከስ ማድረግ የጀመርነውና ወርልድ አኒማል ዴይ እንደዚህ በህብረት ኦርጋናይዜሽን ከኦርጋናይዜሽኑ ጋር አብረው በመሆን ማክበራቸው ምን ለቬተሪናሪያን ጥቅም ይኖረዋል እና ደግሞ ከስፓና ምን እንጠብቅ የሚለውን ሀሳብ እንድታብራሪልኝ እፈልጋለሁ። ታንክ ዩ ዶክተር ሀና። ታንክ ዩ። የሌሎቹንም ሰዓት ለማሻማት ቶሎ ብዬ እናገርና የወርልድ አኒማል ዴይ ኖርማሊ እንደዚህ ሴሌብሬት ማድረጋችን አንደኛ አዌርነስ ክሬሽን ላይ ነው ብዙ የሚጠቅመው ብዬ ነው የማስበው። ብዙ ኮሚኒቲ ብዙ የማያውቁት ነገር ስላለ ወርልድ አኒማል ዴይን አስታከን በዛው የእንስሳትን አትሊስት ቤዚክ 5 ኒድስ የሚለውን እንኳን ፕሮሞት ማድረግ ብንችል ለአዌርነስ ክሬሽን ብዙ ይጠቅመናል የሚል እንትን ያለኝና እንደዚህ መከበሩ የተሻለ አዌርነስ ለመፍጠር ይረዳናል። ስፔሻሊ ደግሞ ኢትዮጵያ ኮንቴክስት ላይ አብዛኞቹ የዌልፌር ቻሪቲዎች እንደ ግል ያከብሩታል እንጂ እንደ ጋራ እንደዚህ ሴሌብሬት አይደረግምና if we were capable of doing that በጋራ ማክበር የምንችልበትን ኢንቫይሮንመንት ብንፈጥር አትሊስት ፖሊሲ ሜከሮችንም ሌሎችንም ኢንፍሉዌንስ ለማድረግ ይሆነናልና ከአዌርነስ ክሬሽኑ አንጻር ነው እኔ ብዙ ማየት የምፈልገውና ሁሉም የእንስሳት ኖት ኦንሊ ፎር ዘ ቬተሪናሪያንስ ለአኒማል ሄልዝ ፕሮፌሽናልስ በጠቅላላ ብዙ ጊዜ ፕሮሞት የምናደርገው ሁሉንም የአኒማል ሄልዝ ፕሮፌሽናልስ አብረን ማንይዝ ከሆነ ቬተሪናሪያንስ የምትለዋ ተርሚኖሎጂ ብቻ የአኒማል እንትኑን ባውንድ እንዳታረገው ስለሚፈራ ስለዚህ በተቻለን መጠን ስለ እንስሳት ፕሮሞት ማድረግ ካለብን we need to keep hands in hands ብዬ ነው የማስበው።
የላይቭ ስቶክ ሴክተር ባለሙያዎችን ጠቅላላና ለአዌርነስ ክሬሽን ጠቅመናል ያስባለሁ አመሰግናለሁ አሮን you are muted በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ሃና ሃምብል የሆነ መልስ ነው የመለስሽልን I think ለቢዮንድ አንድ ስቴጅ ሊስት እና አንድ መጨረሻ ስቴጅ ቢዮንድ በመወከል በአምላክ if he is available በአምላክ I don't think available እንደሆነ ቢዮንድን በመወከል ምን መስራት አለብን የሚለውን ወይም ምን እንጠብቅ የሚለውን ሐሳብ ትንሽ አጠር አድርገህ አብራራለን I think አልሰማኝም ይሜ አልሰማኝም መሰለኝ አሁን ነው ኦንላይን እንከው I think ቢዮንድን በመወከል አጭር መልእክት ማጠቃለያ ስቴጁ አንተ ነው ይሜ እሺ በጣም አመሰግናለሁ በቅድሚያ ዶክተር ሃና ስፓና በጣም ብዙ ስራዎችን ሲሰራ የምናውቀው ተቋም ነው በረጅም ዓመታት ኢትዮጵያ ውስጥ አሉ ከሚባሉ አኒማል ዌልፌርን ፕሮሞት በማድረግ ብዙ ስራ ይሰራ ተቋም ነው ለዚህ በግሌ እንደ ቢዮንድ ማመስገን እፈልጋለሁ ስለዚህ የዛሬው ቀን እኛ በተቻለ መጠን በተለያዩ ሐሳቦች ጽፎችን በማጋራት ሊሆን ይችላል የተለያዩ ጥረቶችን ስናደርግ ነበር እስካሁን ድረስ ስለዚህ ምናልባት ወርልድ ቬተር ላይ ማነው ሐሳብ መጀመሪያ ያደረገው አንድ ፋውንዴሽን ነው በአድቮኬሲ በተለያዩ መንገድ እነዚህ አይነት መድረኮች ምናልባት ለሌሎች አሪያ ምሳሌ ሊሆኑ ይችላሉ ብዙ ነገሮችን በማስተላለፍ ስለዚህ እኛ የጀመርነው ነገር በጎ ነው ጥረቱን እንደግፋለን በማለት ከኛ ጋር አብረሽ ስላለሽ እስካሁን ስትደግፊ ስለነበረ በጣም ማመስገን እፈልጋለሁ ስለዚህ አሮን እናንተም ይሄን መድረክ ስላዘጋጃችሁ በጣም አመሰግናለሁ ስለዚህ ጥረታችን ይቀጥላል ስለዚህ ወርልድ አኒማል ዴይ በብዙ ሐሳቦች ዘንድሮ በአዲስ ነገር ነው የመጣው ቀደም እንዳልኩት ብዙ የምንማርበት እኛም ይሄን ሐሳብ አናቆም ኔክስት ይር በተለያዩ ሐሳቦች አዳብረን ብዙ ነገሮችን እንሰራለን ብዬ አስባለሁ አመሰግናለሁ በጣም ታንኪዩ ይሜ for the humble የሆነ ቅን የሆነ መልስ ስለመለስክልን አሁንና ቀለን ስፓና በጣም ትልቅ ስራ እየሰራ ነው ኢቨን በዚህ 30 ደቂቃ ሚኒት ውስጥ የማያልቅ ስራዎችን ሰርቶ ኮንትሪቢዩት አድርገዋል እና ደግሞ ከዚህ በለጠ መስራትም የሚችሉ ሊደርሺፕ አላቸው ብለን እናስባለን እና ደግሞ we have the ሳምንቱ ሙሉ አለን ጥሩ ነገር ለመስራት ከዶክተር ሃና ጋር Dr. Hanna, what do you think በዚህ አራት ቀን ውስጥ ምን እንጠብቅ አትክልት እናቱም ቲሙ ከፎረስት ጋር የሚገናኝ ስለሆነ what do we expect እና ደግሞ ኦዲየንሳችን ይሄ ቪዲዮ ኦንላይን ዩቲዩብ ላይ ስለሚለቀቅ what do we expect ከዚህ ዲስከሽን እና ከዚህ ሴሌብሬሽን በስተጀርባ ምን እንጠብቅ ሚሊዮን አጠራቀሽ ማጠቃለያ አመሰግናለሁ ያቆየ ነው እንደ ኦርጋናይዜሽን ስናከብር ወደ 90 ምናምን አካባቢ ትምህርት ቤቶች አሉ ወደ 92 ትምህርት ቤቶች 92ቱም ትምህርት ቤቶች ውስጥ የወርልድ አኒማል ዴይ ሴሌብሬት እናስደርጋለን at least future generation የአኒማል ዌልፌር ኮንሴፕት እንዲኖረው ትምህርት ቤቶች ውስጥ ሴሌብሬት እናደርጋለን እዚሁም በተጨማሪ ማስ ዲወርሚንግ እናደርጋለን ማስ ለኖርማሊ ጥሩ የሆነው ኦክቶበር ላይ ኖርማል ዲወርሚንግ ሲዝን ነው ማስ ዲወርሚንግ ሲዝን ነውና በአመት ሁለት ጊዜ ነው ዲወርም የምናደርገው ላክሊ ኦክቶበር 4 first week of ዲወርሚንግ ሲዝን ላይ ኦቨርላፕ አድርጎልና ይሄንን እንደኛ እንደ ጥሩ ኦፖርቹኒቲ ተጠቅመን ማስ ዲወርም እናደርጋለን
at the same time ደግሞ ኮሚኒቲውንም ስለ ቤዚክ አኒማል ዌልፌር ኒድስ አዌርነስ እንፈጥራለን ብለን እናስባለን። አሮን እንዳልከው this year especially ከቲሙ ጋር ተያይዞ ፎረስት ኤንድ ላይቭሊሁድ ከሚለው ነገር ጋር ተያይዘን በግሪን ሌጋሲ በኮሌጁ ሰራተኞች የስፓና ሰራተኞችም ተሳትፈው ጁን ላይ የተከልናቸው ብዙ ችግኞች አሉና ቲሙን መሰረት በማድረግ we are going to ምንድነው እንቆጥቁታለን በተቻለን መጠን አድሬስ አድርጋለን ብለን እናስባለን። በዛው ምናልባት ሚሳካልን ኮንደር ጋር የተነጋገርነው if that is successful ማርች አድርገን ለከተማው ሶሳይቲ ኖርማሊ ስፓና ቢሾፍቱን እንደ ሴንተር ኦፍ ኤክሰለንስ ይዘን ነው የምንንቀሳቀሰው as if it is a model town እንዲሆን ነው የምናስበው not only for Ethiopia but also for African countries level excellence እንዲሆን አስበን ነው እየሰራን ያለነው። ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ጋር እየሰራናቸው ያሉ ስራዎች አሉ። ስለዚህ አዛት ሌቭል ሊመጥን በሚችል ደረጃ ሴሌብሬት ለማድረግ ከተማ ከግራጁዌቲንግ ክላስ ተማሪዎች ጋር አብረን ሆነን ማርቺንግ ለማድረግ አስበናል። እዚህ ቤዚክ አኒማል ዌልፌር ኒድስ አናውንስ እናደርጋለን ብለን እናስባለን። these are some of the things that in our plan. thank you Aro. thank you ዶክተር አና በጣም ኤክሳይትድ ነኝ እነዚህን አይዲያዎችን እንዲሳኩና እንድናያቸው ስል ማለት ነው። በጣም ደስ ይላል። የመጨረሻ እድል ለገብርኤል ልስጥ፣ ምክንያቱም ትንሽ መጀመሪያ ላይ ነው ያወራውና ገብሬ if you are available I think ጠቅለል ያለ ሐሳብህን ብዙ ሐሳብ እንዳላቃለው አንተ ጋር ያስታውቃል። ጠቅለል ያለ ሐሳብህን ንገረን። thank you ገብሬ። አመሰግናለሁ። እኔ ሁለት ነገር ብቻ ልናገር። እኛ አሁን የተፈጠርነው ትውልድ ነን። ለእንስሶቻችን ትንሽ ያለን እይታ ደከም ያለው እንጂ አባቶቻችን በጣም ከምናስበው በላይ ነው ለእንስሶቻቸው ሲያደርጉ የነበረውና ከዛ ውስጥ የተወሰነውን ነገር ለማለት እኔ በነገራችን ላይ ገጠር አካባቢ ነው ተወልጄ ያደኩኝና ይሄ ሰዓት እንደው አሁን እንደምንለው ሳይሆን ለእንስሶቻችን በጣም የምንንከባከበት አባቶቻችን እንስሶቻቸውን ይዘው በጣም ጥሩ ሳር ጥሩ ምግብ ያለበት አካባቢ የሚንቀሳቀሱበት እንደዚሁ ደግሞ ክረምቱን በጥሩ ሁኔታ ለአትክልትም ይሁን ለምንም እንክብካቤ ሲያደርጉ የሚቆዩበት ለሰብሎቻቸው እንደዚሁ ደግሞ አሁን በዚህ ሰዓት በመኸር ወይም ጸደይ ሰዓት ነው የሚባለው ይመስለኛል በአማርኛ የሰዓት እንስሶቻቸውን እንዴት እንደሚወዱ የሚገልጹበት አኒማል ብሌሲንግ ሲዝን ነው ይሄ ሲዝን ማለት ነው። በዚህ በመስከረምና በጥቅምት ወር ወደ ኋላ መለስ ብለን እንዲህ አይነት እሴት እንዲህ አይነቱን ምንድነው ካልቸር ጠበቅ እና ለቀጣዩ ትውልድ የምናስረክብበት አሁን ያገባናል የምንለው ማንኛውም ቬተርናሪያንም ይሁን ማንም ይሁን ይሄ ጉዳይ ያገባኛል የሚል በሚጠበቅበት ጊዜ ሁሉ ይሄን ጉዳይ በማንሳት ውይይት ማድረግ መነጋገር ከበላይ በመነጋገር ይህንን የሚያሳፍር ማለት በኢትዮጵያ ደረጃ legislation ነው የሚላከው ማለት ነው። ስለዚህ ያለን